Y Seintiau Newydd yn gobeithio agor bwlch o chwe phwynt ar y brig, tra bod gwir Rhys Griffiths yn ceisio dod yn hafal ar bwyntiau gyda'r clwb ar y copa. Peniad pwysig Mael Davies, dim cam sefyll fan hyn. Wood yw hwn. Nathan Wood mewn i'r cwr cosbi. Mae'n croesi at y postyn pellaf yn y gyfle gwych fan hyn! A mae'r arbediad yn un dda gan Shepherd, yr ergyd gan Venables. Cyfle gwych i'r ymwelwyr fynd ar y blaen, ond Shepherd yn rhwystro Pen-y-bont. Robl ag gic gornel, peniad pwysig allan. Clark yn ailgylchu. Croesiad cynnar nôl, cyffyrddiad arbediad gwych, ond mae'r cyfle arall am y Jordan Williams yn sgorio ac yn dathlu. 13 o funudau wedi chwarae. Pen-y-bont yn methu clirio, mi oedd yn arbediad da gan Armstrong yn y symudiad, ond Jordan Williams yn dod yn gyfartal o ran prif sgoriwr uwch gynghrair Cymru. A mae yna dafliad hir gan Joe Woodiwiss. Yn y diwedd mae'r bêl yn torri at Woodiwiss. Mae'n dewis y bêl tu fyw. Davies yn croesi a'r bêl yn cael ei helpu mlaen a mae'n gôl! Mae yna gam sefyll yn erbyn Chris Venables. Well, no way, a nid fi, meddai Venables. A cynorthwyydd y dyfarnwr Ian Bird yr ochr yma yn dyfarnu fod e'n gam sefyll. Kane Owen, chi'n gwybod bod hwn yn mynd i gremanu'r bêl yn beryglus. Mewn i'r cwrt bach, Little eto! Modfeddi heibio'r postyn. Wel, mor agos i'r amddiffynnwr. 37 oed y gŵr yma, Mark Little, nath e ymddeol tua Ionawr, ond dod nôl i helpu Pen-y-bont a bu bron iddo fe ddod â sgôr yn gyfartal. Dan Williams allan ar yr asgell dde. Yn chwilio am Jordan Williams. Williams ar garlam, fe yw'r sgoriwr. O, trwy coesau. Kirkhoff, mae'n mynd i'r llawr, mae'n gic o'r smotyn. Kirkhoff yn rwystredig. Y sgiliau gan Williams yn ei guro fe. Dwi'n meddwl bod e'n benderfyniad cywir a chyfle fan hyn i'r Seintiau i ymestyn i mantais. A Brobl! Wel, gath Armstrong i ddwylo ati, ond Brobl yn dwblu mantais y Seintiau Newydd yn erbyn rhediad y chwarae, byddech chi'n gweud. A gôl rhif 99 yn Uwch Gynghrair Cymru i Ryan Brobl, y Seintiau Newydd 2, Pen-y-bont dim, creulon. Mae Williams yn glir, a dyma fe'n codi'r bêl dros ben Luke Armstrong, a mae dwy wedi troi yn dair o fewn munud. Un pêl dros yr amddiffyn, a Armstrong dim cyfle iddo fe tro hwn. Ail i Jordan Williams, a mae'n dair cyn hanner amser. Y Seintiau Newydd tair, Pen-y-bont dim. Dyma Little, tro Pen-y-bont i fygwth nawr ar gychwyn yr ail hanner. Baker, Baker yn croesi, Kroll yno! O, oh, mae wedi methu ddi. Mae pa mor dda oedd y cyfle yna, oedd neb yn agos ato fe James Kroll yn rhedeg allan o le. Ond uh, cyfle da i Ben y Bont, i cyfle cyntaf nhw yn yr ail hanner. A dyma brobl eto. O, mae hwnna'n lower i rwydd ac mae'n beder a Williams sydd yn ei chael hi. Dan Williams yn torri calonnau chwaraewyr a cefnogwyr Pen y Bont. Mae tair wedi troi'n beder, ni wedi chwarae ond 8 munud yn yr ail hanner. Y Seintiau Newydd peder, Pen y Bont dim. Mewn mae'n dod o dan y bar, Shepherd ddim yn agos at iddi a Wallow a'r cyffyrddiad. Wel, mae wedi creu argraff, rhaid dweud hynny, Owain Wallow, sydd yn un o'r hyfforddwyr. Dyna cymaint o anafiadau sydd gan dîm Pen-y-bont. O, dyma Jordan Williams. Williams tu fewn ar ei drod dde. Mae'n ergydio, mae'n awyriad a mae'n gol. A mae'n hat-trick i Jordan Williams. Trydydd o'r prynhawn i Jordan Williams. Mae'r peder wedi mynd yn bump ac ar yr awr, y Seintiau Newydd ar y blaen o bump i ddim, a hon yn gol hyfryd. Little yn cael awr. O, yn dwyn y bêl. Wallow. Wallow yn gryf, yn ennill tir, cyfle i groesi, mae'n mynd am yr ergyd a mae'n sgorio! Mae wedi dod i'r ca yn lle Venables a wedi sgorio gôl wych i'r ymwelwyr. Owain Wallow Dim ond i ail ymddangosiad o'r tymor, ond yn gorffen yn gampus yn rhedeg o hanner i hunan. Bas yn ôl. Nadine! O, mae'n wych! Jack Nadine wedi ymuno dros yr haf o Nottingham Forest yn derbyn y bel ymyl y cwrt cosbi ac yna bollten i'r gornel ucha. Dim gobeith i Armstrong yn y gôl. Mae e wedi bod yn wers o ran gorffen, o ran y Seintiau Newydd. Wood yn croesi, mae'n ddwfwn at y postyn pella at Kroll. Dyma Wall o gosod i at Kroll! A mae Kroll yn cael ei gôl chwarae teg iddo fe. A mae Pen y Bont wedi taro dwy yma ar Neuadd y Parc. Gôl gysur yw i croesiad dwfwn, Wallon i gosod hi. Kroll yn gorffen chweched y tymor iddo fe, Seintiau 6, Pen y Bont 2.